El grito de mi abuelo resonó en las paredes de piedra de nuestra casa en Teruel como un trueno en la sierra, rompiendo el silencio que había envuelto mi vida durante años. Marina. No les des ni un céntimo más. Jadeó. Su mano temblorosa aferrándose a la mía mientras la sangre de su última crisis le manchaba los labios. En ese instante, supe que el secreto que guardaba en su testamento no solo cambiaría mi destino, sino que destrozaría el mío con Raquel para siempre. Me llamo Marina. Y Teruel siempre ha sido mi refugio y mi cárcel. Nacida en esta ciudad de torres mudéjares y amores imposibles, como el de los amantes que tallaron sus lamentos en piedra. Crecí entre las sombras de la Catedral de Santa María y el aroma a romero que sube de los huertos en primavera. Mi familia, los López de la Vega, era de esas que presumen de linaje aragonés, pero que en realidad sobreviven a base de deudas y apariencias. Mi padre, Javier, un hombre de 55 años con bigote gris y ojos que siempre miran al suelo como si buscara excusas. Trabajaba como contable en una cooperativa de aceite de oliva. Mi madre, Carmen, 53. Con su moño severo y rosario al cuello. Regentaba una tienda de encajes en el casco antiguo, donde vendía ilusiones a turistas que ignoraban el peso de la tradición. Yo tenía 28 cuando todo empezó a desmoronarse. Había regresado a Teruel después de estudiar enfermería en Zaragoza, huyendo de una vida que no me pertenecía. En la capital, había descubierto cosas sobre mí que mi familia nunca entendería, el roce de una mano femenina que no era accidental. El latido acelerado ante una mirada que prometía más que amistad. Pero Teruel me reclamó cuando mi abuelo, Don Esteban, el patriarca indiscutible, sufrió su primer derrame. Él era el alma de la casa, un viudo de 82 años, con piel curtida como el cuero de las botas de los pastores turolenses. Ojos azules que aún brillaban con la picardía de su juventud en la guerra civil. Y una voz ronca que contaba historias de bandoleros en la sierra de Jabalambre. Marina. Hija. Quédate. Me suplicó esa noche de tormenta, cuando el viento aullaba contra las contraventanas como los lobos que decían que rondaban Dinópolis. Ellos no me cuidan como tú. Ellos eran mis padres, que vivían en la misma casa pero actuaban como si el abuelo fuera una carga molesta. Yo asentí, sin saber que esa decisión me ataría a un torbellino de secretos y traiciones. Raquel entró en mi vida como un rayo de sol en la plaza del Tórico. La conocí en el hospital de Teruel, donde ella trabajaba como fisioterapeuta. Tenía 30 años. Piel oliva heredada de sus abuelos andaluces que emigraron a Aragón. Cabello negro corto y liso que le enmarcaba un rostro angular, con ojos marrones profundos que parecían leer el alma. Una cicatriz sutil en la mejilla izquierda, de una caída en bicicleta durante su adolescencia en Albacete. Le daba un aire de guerrera vulnerable. Era lesbiana. Lo supe desde el primer apretón de manos, firme, prolongado, con una calidez que no era solo profesional. Tu abuelo es un luchador, me dijo mientras masajeaba sus piernas entumecidas en la sala de rehabilitación. Como tú. Nuestras conversaciones empezaron inocentes, sobre el frío implacable de Teruel en invierno. Las fiestas de las bodas de Isabel de Segura que llenaban las calles de tambores y pasión contenida. Pero pronto, en los cafés escondidos del barrio judío, hablamos de nosotras. De cómo yo había besado a una compañera de piso en Zaragoza y huido aterrorizada. De cómo Raquel había salido del armario a los 18 y perdido a su familia conservadora, que aún la llamaba a la desviada en las raras navidades que compartían. Nuestro primer beso fue en el mirador del acueducto del Óculo, bajo un cielo estrellado que parecía conspirar a favor de los amantes prohibidos. Sus labios sabían a vino tinto de Cariñena.
Y sus manos en mi cintura me hicieron sentir, por primera vez, que Teruel no era una prisión, sino un nido. Te quiero, Marina, murmuró contra mi cuello. Y yo, con el corazón desbocado, respondí con un yo también, que liberó algo salvaje en mí. Pero el idilio duró poco. Mis padres, siempre atentos a las debilidades de la familia, empezaron a presionar por el dinero del abuelo. Don Esteban había vendido parte de sus tierras en la huerta del Guadalaviar años atrás, amasando un fondo de 1,2 millones de euros que guardaba en un banco de Valencia. Para su cuidado, decían ellos. Pero yo veía cómo los cheques salían uno tras otro, reformas en la casa que nunca terminaban. Viajes a Madrid para consultas médicas que olían a caprichos. Es por su bien, insistía mi madre, mientras mi padre firmaba los papeles con manos temblorosas. Yo protestaba en voz baja, pero el abuelo me calmaba: paciencia, mi niña. Todo se sabrá a su tiempo. La grieta se abrió una noche de otoño, cuando las hojas de los olivos caían como lágrimas rojas. Raquel y yo habíamos pasado la tarde en su pequeño piso en el arrabal, riendo sobre planes imposibles: mudarnos a Barcelona, donde nadie nos juzgaría. Pero al volver, encontré a mi madre husmeando en mi habitación. Encontró la foto que guardaba en el cajón, nosotras dos en el Festival de la Vaquilla del Ángel, abrazadas, con sonrisas que delataban más que amistad. Esto es una abominación, gritó, blandiendo la foto como un arma. Mi padre entró, pálido, y el abuelo, desde su sillón en la sala, solo tosió débilmente. Marina, ¿qué has hecho con esa mujer? Intenté explicar, con la voz quebrada: es amor, mamá. Amor de verdad. Pero ellos no escuchaban. Has mancillado el nombre de los López de la Vega, sentenció mi padre. Aquella noche me echaron a la calle con una maleta raída y 100 euros en el bolsillo. Vete con tu desviada. Y no vuelvas hasta que recapacites. Lloré en los brazos de Raquel esa noche, en su piso que olía a jazmín y a libros viejos. No llores, amor, me susurró, besando mis lágrimas. Teruel es pequeña, pero el mundo es grande. Pero yo sabía que no era tan simple. El abuelo estaba solo ahora. Y mis padres, libres para saquear lo que quedaba de su fortuna. Llamé al hospital al día siguiente, me dijeron que don Esteban había empeorado. Venga, pero sin escándalos, me advirtió mi madre por teléfono, con voz de hielo. Los días siguientes fueron un limbo de visitas robadas. Me colaba en la casa al amanecer, mientras mis padres dormían, para darle de comer al abuelo y cambiar sus pañales. Él me apretaba la mano y murmuraba: el testamento. Marina. En el notario de la calle Mayor. Cuando yo me vaya. Yo asentía, ignorando el nudo en la garganta. Raquel me acompañaba en espíritu, enviándome mensajes que eran bálsamo: eres más fuerte que ellos. Recuérdalo. El conflicto estalló en Navidad, durante las fiestas que Teruel celebra con dulzura falsa. La familia reunida en torno a la mesa, con el Belén mudéjar en el aparador y el cochinillo crujiente que mi madre había asado. Yo había suplicado volver por el abuelo, y ellos accedieron a regañadientes. Pero bajo la mesa, mi pie rozó el de Raquel: había insistido en venir como amiga. Mi madre lo vio,
Y su tenedor cayó con estrépito. Fuera de mi casa. Siseó, señalándola. Has corrompido a mi hija. Raquel se levantó. Digna. Con los ojos llameantes. Carmen. El amor no corrompe. Lo que corrompe es el odio que esconden como un pecado. Mi padre intervino. Rojo de ira, esto es por el dinero. ¿Verdad? ¿Quieres parte de lo de Esteban? Fue entonces cuando el abuelo, con voz sorprendentemente firme, golpeó la mesa con su bastón. Basta. El dinero no es vuestro. Nunca lo fue. El silencio fue ensordecedor. Mis padres palidecieron. Y yo sentí un escalofrío. ¿Qué quieres decir? ¿Padre? Balbuceó mi madre. Él me miró. Con una sonrisa triste. Marina lo sabrá pronto. ¿Y vos? Pagaréis por vuestra codicia. Aquella noche. Después de que Raquel me llevara de vuelta a su piso. Soñé con Torres derrumbándose. Y me desperté sudando. Con su cuerpo cálido contra el mío como ancla. Enero en Teruel trae un frío que cala hasta los huesos. Como el que ahora helaba mi alma. El abuelo empeoraba día a día. Y mis visitas se convirtieron en una guerra de guerrillas, entrar a hurtadillas. Susurrar promesas. Salir antes de que mis padres despertaran. Raquel me esperaba siempre. Con té de hierbas y abrazos que disipaban las sombras. No puedes seguir así. Marina. Me decía. Mientras peinaba mi cabello con dedos gentiles. Tienes que confrontarlos. Pero el miedo me paralizaba. Miedo a perderlo todo, al abuelo. A ella. A la frágil paz que habíamos construido. Una mañana de niebla espesa. Recibí la llamada. Era el notario. Don Ramón. Un hombre octogenario con gafas de montura de carey y acento turolense arrastrado. Señorita López. Su abuelo me ha pedido que le entregue esto. Me citaba para esa tarde. En su despacho junto al ayuntamiento. Corrí a contárselo a Raquel. Que dejó su turno en el hospital para acompañarme. Sea lo que sea. Lo enfrentaremos juntas. Prometió. Y su mano en la mía fue mi escudo. El despacho olía a pergamino viejo y cera de sellar. Don Ramón nos recibió con una inclinación formal. Sus ojos perspicaces escrutándonos. Don Esteban está grave. Pero lúcido. Ha actualizado su testamento esta semana. Extendió un sobre lacrado. Con mi nombre en la caligrafía temblorosa del abuelo. Lo abrí con manos que no dejaban de sacudirse. Dentro. Una carta, mi querida Marina. Has sido mi luz en esta oscuridad. Tus padres prometieron cuidarme a cambio de 1,2 millones. Pero lo han dilapidado en lujos vanos. Todo lo que queda, la casa. Las tierras restantes. 800.000 euros, es tuyo. No por piedad. Sino por justicia. Perdóname por no haberlo dicho antes. Te quiere. Esteban. Las lágrimas nublaron mi visión. Raquel leyó por encima de mi hombro y me abrazó fuerte. Es tuyo. Amor. Has ganado. Pero yo no sentía victoria. Solo una rabia sorda. ¿Cómo habían podido? Esos millones eran para su vejez digna. No para los caprichos de unos padres que me habían echado como a una perra callejera por amar a una mujer. Regresamos a la casa esa misma noche. Impulsadas por una furia compartida. Mis padres nos esperaban en la sala. Con maletas a medio hacer,
habían oído rumores del notario. ¿Qué hacéis aquí?, espetó mi madre, cruzando los brazos sobre el pecho. Mi padre, más cobarde, se refugió en el sofá. Papá. Mamá. Dije, con voz que apenas reconocía como mía. El abuelo lo sabe todo. Los cheques. Las mentiras. Y el testamento. Lo cambia todo. La incredulidad dio paso al pánico. Mentiras. Chilló mi madre. Ese viejo senil te ha envenenado. Raquel intervino. Calmada pero firme, no es veneno. Es verdad. Y el amor de Marina no es un pecado. Es su fuerza. Mi padre se levantó. Rojo como el vino de la cena anterior. Tú cállate. Degenerada. Esto es por ti. ¿Verdad? ¿Quieres la herencia para vuestras perversiones? La palabra me golpeó como un latigazo. Basta. Grité. Me echasteis por Raquel. Pero ahora veis que el abuelo me eligió a mí. Por leal. No por codiciosa como vosotros. El caos estalló. Mi madre sollozó. Acusándome de ingratitud, mi padre maldijo. Hablando de demandas y escándalos en Teruel. Donde las lenguas viperinas del barrio chismorreaban sobre la López y su amiga. Raquel me protegió. Interponiéndose cuando mi padre levantó la mano, no llegó a golpear. Pero el gesto bastó para romper algo irreparable. Huimos al piso de ella. Con el corazón latiendo como tambores de las fiestas medievales. Días después. El abuelo murió. Fue una partida serena. En su cama con vistas al río Turia. Rodeado solo de mí y de una enfermera que llamé a escondidas. Gracias. Mi niña. Susurró. Y cerró los ojos para siempre. El funeral en la iglesia de San Martín fue un teatro de hipocresía, mis padres llorando ostentosamente. Vecinos murmurando sobre la nieta rebelde y su compañera. Raquel estuvo a mi lado. Vestida de negro discreto. Su presencia un faro en la tormenta. La lectura del testamento. Una semana después en el notario. Fue el cao trao que Teruel no olvidaría. La sala estaba tensa. Con el aire cargado de incienso y rencor. Don Ramón leyó con voz monocorde, herencia íntegra para mí. Con una cláusula que detallaba los desvíos de fondos por mis padres, pruebas bancarias adjuntas. Han traicionado su promesa. Concluyó. Mi madre se desmayó, mi padre balbuceó amenazas de abogados. Yo. De pie junto a Raquel. Sentí una mezcla de liberación y asco. Os lo merecéis. Dije simplemente. Y salí sin mirar atrás. Pero la victoria era amarga. Esa noche. En el piso de Raquel. Rompí a llorar como una niña. Los he perdido para siempre. Sollocé. Ella me acunó. Susurrando, no. Amor. Has ganado una vida. Conmigo. Hicimos el amor por primera vez esa noche, no con pasión carnal. Sino con una ternura profunda. Cuerpos entrelazados como raíces de olivo centenario. Sellando un pacto silencioso. Al amanecer. Teruel despertaba con niebla. Y yo con ella. Jurando no mirar atrás. Sin embargo, el rencor de mis padres no se apagó. Empezaron una campaña sucia, llamadas anónimas al banco. Rumores en la cooperativa de mi padre sobre la ladrona lesbiana. Raquel perdió un cliente conservador que oyó los chismes, yo. El trabajo en el hospital.
donde el director me aconsejó tomarme un tiempo. El aislamiento nos unió más. Pero también avivó miedos profundos. ¿Y si nos separamos por esto? Confesé una noche, mirando las luces de la Torre de El Salvador desde la ventana. Nunca, respondió ella, besando mi frente. El amor verdadero sobrevive a Teruel. El clímax llegó en primavera, durante las bodas de los amantes. Las calles bullían de teatro y pasión, recordando a Isabel y Juan Luis, que desafiaron a la muerte por amor. Mis padres, desesperados por recuperar algo, me citaron en la plaza de la catedral. Hablemos. Hija, dijo mi padre por teléfono, con voz quebrada. Fui con Raquel a distancia prudente. Allí, bajo las torres que habían visto siglos de secretos. Mi madre suplicó, vuelve. Renuncia a eso. Y te perdonamos. El dinero. Lo compartimos. La tentación fue un instante fugaz, la familia. La normalidad falsa. Pero vi a Raquel esperándome al fondo. Y elegí. No. Dije. El abuelo me enseñó que el verdadero legado es la dignidad. Y mi dignidad está con ella. Mi padre maldijo, te arrepentirás. Eres una vergüenza para Teruel. Corrí hacia Raquel. Y en ese abrazo, bajo los aplausos lejanos del desfile, supe que habíamos cruzado el abismo. El verano en Teruel es un horno de piedra, donde el sol quema las verdades a flor de piel. Después del enfrentamiento en la plaza, mis padres desaparecieron de mi vida como humo de una hoguera extinguida. Se mudaron a un piso modesto en las afueras, viviendo de la pensión de mi padre y el resentimiento que les carcomía el alma. Oí rumores, a través de tías lejanas que aún me hablaban, de que mi madre rezaba novenas por mi conversión. Y mi padre bebía más de lo aconsejable en el bar de la cooperativa. No los compadecí, el abuelo me había enseñado que la codicia es un veneno lento. Y ellos lo habían bebido hasta las heces. Raquel y yo transformamos la casa familiar en un santuario. La herencia, la vieja casona con sus patios de azulejos sevillanos. Las tierras que ahora alquilábamos a cooperativas ecológicas. Y los 800.000 euros invertidos en un fondo para el futuro, nos dio alas. Reformamos las habitaciones con toques personales, cortinas de lino blanco que ondeaban como velos de novia. Un jardín trasero donde plantamos romero y lavanda en memoria del abuelo. Es nuestro hogar, dijo Raquel una tarde, mientras pintábamos la puerta principal de azul celeste. El color de sus ojos en la luz del mediodía. Pero la paz no era absoluta. Las noches traían pesadillas, sueños donde mis padres irrumpían, arrastrándome de la mano de Raquel. O donde el abuelo revivía solo para recriminarme mi debilidad. Despertaba sudando. Y ella me calmaba con canciones andaluzas que su abuela le había enseñado, soleas suaves que hablaban de amores imposibles y redención. Somos más fuertes que el pasado, repetía. Y yo empezaba a creerlo. El verdadero desafío vino en otoño, cuando Teruel se tiñó de oro con las hojas de los chopos junto al río. Recibí una carta de mi madre. Escrita con letra temblorosa, hija. El cáncer me come. Ven. Perdóname. El mundo se detuvo. Raquel la leyó conmigo. Su rostro una máscara de preocupación. Ve. Marina. El perdón no es debilidad, es libertad. Dudé, recordando las humillaciones. Los gritos de abominación. Pero el abuelo, en sus últimos días, me había dicho, la familia es un lazo. Incluso roto.
Átalo de nuevo si puedes. La visité en el hospital. Sola. Con el corazón en un puño. Mi madre yacía frágil. El moño desechó. Los ojos hundidos como pozos de arrepentimiento. Marina. Susurró. Lo siento. El dinero. Fue el demonio. ¿Y tú? Te quise a mi manera. Pero fallé. Lloramos juntas. No con palabras grandiosas, sino con silencios cargados de lo no dicho. Raquel te quiere bien. Admitió al fin. Dile que. Lo siento también. Mi padre. En la habitación contigua. No habló, solo asintió desde la puerta. Un gesto que valía más que 1000 disculpas. Salí de allí con un peso levantado. No del todo. Pero suficiente. Conté todo a Raquel esa noche. En nuestra cama con sábanas de hilo que olían a hogar. Has sido valiente. Murmuró. Trazando círculos en mi espalda. Y yo te amo por eso. Hicimos planes, un viaje a Granada. Para que ella me mostrara las cuevas de sus ancestros. O quizás adoptar un perro mestizo de la perrera local. Para llenar la casa de ladridos alegres. El invierno trajo la nieve. Rara en Teruel. Cubriendo las torres como un manto de pureza. Mi madre falleció en diciembre. En paz. Y el funeral fue pequeño, yo. Raquel. Mi padre viudo y unas primas distantes. Él y yo hablamos por primera vez en meses. En el cementerio de San José. Bajo cipreses centenarios. El abuelo estaría orgulloso. Dijo. Con voz ronca. De ti. De. Las dos. No era un perdón completo. Pero era un puente. Teruel. Con su historia de amantes separados por la muerte. Nos había enseñado que el amor, el nuestro. El familiar, podía reconstruirse de las ruinas. Hoy. A los 30 años. Camino por las calles empedradas con Raquel de la mano. Sin miedo a las miradas. Hemos abierto un centro de rehabilitación en el casco antiguo. Para ancianos como el abuelo. Financiado con parte de la herencia. Los vecinos. Al principio escandalizados. Ahora nos saludan con sonrisas cómplices. Teruel guarda sus secretos. Pero también sus milagros. A veces. En las noches de luna llena sobre la sierra. Siento al abuelo cerca. Susurrando, bien hecho. Mi niña. El testamento no solo reveló la traición, reveló mi verdad. En esta ciudad de piedra y pasión. Encontré no solo amor. Sino redención. Y en los brazos de Raquel. Sé que el mañana será tan eterno como las torres que nos custodian.